Oras madihita salut. Ahadu barita hambang inang. Dihamuakan na hinaulungan. Siyang giat barita perhorasan barita naulina denggan dihita salut. Dame nasihat Tuhan tamah na mandongani ganup hita dohot asina na payuhut-ihut ngolutta. Talehon marwata martangi-tangiak kita asa marsyajar mahita. Sian bukutta persiajaran sekolah sabat na paupaton di kuartal paupaton persiajaran di hari Selasa tanggal 4 November asa tamulai martang yang mahita ale Tuhan Jehovah debata amanami perholong jala para siroha asimaroham dihame tongosom maton di perbadiami la mangalehon pangatusion asa tarulahon hami saluhut hatam akan nabadia manusoi hami marngolu nature di hadapanmu. Pamatang yang nami marite Yesus si paluaham. Amen. Atong tamulema persejaraton todoan nama no Tuhan Jodoh di perngoluton dia dopo kita dua pilihan dia do si todota. Sonari di pasak malita todoan nama no Tuhan. Persiajarata diarion na nienet mai sian Joshua bindu papituhon ayat 10 sia rodi 20 sada. Hatani debata mandok songonon. Dungi didok si Joshua matu si agan aleanaha saipa sangap ma Jehovah debata ni Israel. Jalalehon ma puji-pujian tu ibana. Topoti tu ibana jalapaboa tuahu manangahan na binahin mi. Unang porso tuahu. Jadi didok si agan ma mengalusi si Joshua. Tongondo tahe nunga merdosa au tu Jehovah debata ni Israel. Jala songonondo na hubaini. Huida di tonga-tonga ni tabat-taban sada baju Babel nauli dohot 200 rupiah dohot ponding sere sada 50 hati dokna gabe ipol matak kudisi laus hubuat jala idama tartanam doi di tombara di tonga-tonga ni undung-unduku jala peraki di toruna. Songonima sahatna ayat ni persiajarat. Jadi ahado na pinangido ni si Joshua si bahenon ni si agan. Jala dia do lapatanna manang arga ni pangidoani. Jala songon dia hita mernida hata panopotionai. Bison perlu berengota songon dia do tutu dipangido si Joshua. Ya. Na parjolo si Joshua mangido tu siagan asa mangulahon ima pasangap ya. Pasangap jala puji debatan ni Israel. Napaduahon topoti. Topoti dia nang binahenmu jala unang porso. Ya. Jadi di son taberang dosongon dia tutu si Joshua na mangidohon tu siagan asa iko pasangapon asa pujion nama debata marhite sian panopotion di aka pangalausion naung benainai ya. Jala molo tahatai di aka
lapatan ni panopotion berarti adong dison dosa. Manakin pangalausion sian naung ni hatahon ni debat. Ya. Di bagasan persijaraton dang pola di papatar songon dia si agan patuduhon na adong tanda-tanda di bugasan parngoluon na nanayang manopoti hasalaan iban. Alana makirim do ibanan yan di natin nabunihon na inakin adong baju babel na uli dohot perak dohot ponding dohot hepek unang tarboton yan. Ya. Alay taberang do songon dia tutu nga ta persajari natuari songon dia sarani debata laho patuduhon ise do si pangalausi. Di ayat 21 nakin di dok huida om matong dah. Hata na mandok huida di tonga-tonga ni taba-taba ni sada baju babel na uli do 200 rupiah do ponding sere sada 50 hati do dona huida na molo taparrohahan do hata na mandok huida berarti dison perlu do jagaon si malolong na laho mangida mamereng aka si berengon. Patuk do ape didok aka na tua-tua si perjolo tubuh na mendok na binereng ni mata pinaula soni ida. Jadi dison do na binereng. Jadi dung di ida si agan baju nauli ya. Gabe stubu madirohan solo madirohana mangida naing diibana may. Nah, tengok majolo se sian mulana. Sian mulana di porlaheden. Si Adam dohot si Hawa. Si Hawa pe di ida, di bereng, di panok noti ibana perbue ni hawi. Lam di panok noti, lam lomo marohana, lam tertarik ibana, laho membuat. Akhirnya didungdungi mana memperbue ni hawi. Nasu jadi jamaun, do nasu jadi panganon nasida, alai dibuat ibana, dungi laus dipangan, dilehan ma tusinondukna. Songoni ma mulani dosai. Sian pamerengan. Huida ninna siaga. Si hawa pe dipanok noti perbue ni hawi. Ya. Jadi hita pe di nguluta saunari ahama akan nataida na perlu si jagaota pamerekta sotunggabe makorhon dosai tuhita. Ya. Molo si Rahab dibereng dua pakahapi adong haluaon dibereng dibuhui nasida. Ibana pe dibani mana macara songon dia mangondihon pakahap na duai ditabunihon di bagasna. Ya. Di pamaso na sida tu pagu ni jabuna ditabunihon di sana. Alai ang gosiagan di ida nanaing mangahutu diri do ibana. Akhirnya gabe hamamago mai di tonga-tonga ni bangsoi gabe talu manasida maradopon huta ai. Atong persia jaraton manaringoti tu hita
asa marhite sian nama mereng tapili ma dia do na patut siula honota todoan nama no Tuhon ya. Jadi dong dipangido si Joshua nakin tu siagan nasanggia nian dipasangap debata marhite siap panopotion ni bana di dosa pangalausion na ala noktina bunihon nai ima baju babel nauli hepeng perak dohot ponding. Alai gabe ima sikam ma barbar di hata talu na sida maradopun huta ai alani ikon gabe uhumon matong si agan. Sanari di Dokbison Rajumi dopak dosa hahi sapan ya. Songon dia do tarbayan hita mandao jalendang tunduk di doson. Bahada benota carana. Asa mandao hita sian dosa alaniaka namarnida manang mamereng. Alana dok dari mata turun ke hati. Sudah sampai di hati, di sanalah dia berputar-putar bisa menjadi dosa. Molo taingo do tutu. Molo taingo do tutu di persiajarat taringo tu si Raja Daud di 2 Samuel 10 sadai taparrohahon do di si di dalan si Raja Daud di atas soto di istana. Di berengimbana mah maridi si Betseba. Soloma matana marnidai las disukun isedoi. Jala Roma aka naposona pabahon ima si Betseba istri ni si Uria. Akhirnya disuruh ibana lau mengalap si Betseba. Songoni madalanda alasian nani ida ni matana. Soloma rohana dijomai akhirnya gabe dosa. Atau ngalani amanginang nahinaholongan dihamus saluhut. Anggiat mamarhite persiajaran sekolah sabaton. Ipasu-pasu Tuhan masaluhut. Aka nani ida ni matata. Asa gabe dalat tamai. Memuji pasangapon debata. Sotu ngolohita di ela-ela di tait tu bagasan dosa gabe songon siagan hita mago dangi daud tabe arimatorang. Marsangap madebata marmulia maibana di bugasa parngolota say sahat matuhita pasu-pasuna. Songoni masa ni persejarata di Borminon Tuhan memasu-masu hita. Martang yang mahita. Mola tema Tuhan. Takas do di patorang hatamon ale Tuhan. Songon dia mulana si agan. Lau mana bunihon. Baju babel nauli dohot hepeng perak ponding. Gabe sikam mabar berdihatal taluna sida maradopon huta ai. Alani gabe di uhum si agan songon na hinatahon. Mago bay mana dohot pangisi ni jabun. Alani mangido kami Tuhan. Perbisuhi mahami. Dina mangulahon nasa siulahon nami mandalani sidalanan nami. Dina mamerek pehamile Tuhan marbinege makatai do panggulmi ni pamatang nami. Sayang giat ma pergoguam muhami sotung madabu hami. Alani pamerengan nami. Alani parnidaan nami. Alai gabe pasangapon goarmu na badiai mami. Marmulia moho Tuhan. Di habang samna sokali. Marpasu-pasu mahami. Di hasiangan. Molate ma Tuhan. Tangio Panginoon nami. Marhite Yesus kami martangnya tu hadapan. Amen.
Horas, mari kita salut. Sampai ketemu besok.